Ramchandra Ghat, tabuk bo kagojo naidi, ani mobile o bo tongo. Ang 17,000 mano, borok 7,000 mano, Congress, ar borok 3,000 mano, o IPFT rok. Hwnkhe ang omono saka, tini ei Maharaj je chwngno tabuk lama phunugwi tongkha. Tiprasa ekta bachinani boni ekta question. Puila jati, ulo party. Bini o question no twiwi ani bwkhao nangkha. Ang onek bosor, 42 years rajniti khaio. Ang 80 o bolongo thangkha, 88 o bolongni chukti khe Bijoy Rangkhol ongkhorkha. Aboni swkang bisik tham Ogur bai CPM khaikha. Ani 43 bosor ang ani rajnitik jibon se. Hwnkhe nai naimani obo ba chini Mebar Kumar Jamatia, bono ang meeting buru buru no bar bar sao ang. Nini ST corporation o nwng chairman Mongolo rikha. Nwng le tangwi TRPC, Tripura Rubber Plantation Corporation, TNB chukti wngwi Bijoy Rangkhol chairman wngo 1988 o. Ei chairman post no nwng tangwi khoroksa MLA no riya. Field work khamo. Bo riya. Ang question, ang saisung si bongno protibad khainai, tei kebo khairaya dolo. Thik da? Je sana himbo. Tarpore forest ni chairman, abo phali khika wanjwi no, bo. Ei obostha o mafia montri rok bai ang khe tongnai. Bo mafia montri si bole. Hini ang bwkhao chongkha ta, borok bai ang bahai khe tongnai. Ani Maharaj tabuk sara Tripura rajyoni Tiprasa rokno thansa oikko khai tunani bagwi prothom doba chwng semi final thwngkha wngo bo, o Lok Sabha o. Tabuk ADC o khe final thwngnai. O final thwngnani bagwi somosto tribal chwngwi tongna nangnai. Ei sikhla bodol. O final o sabo jiti, sabo jitiya. Hoi BJP jitinai, nohoi chwng jitinai. BJP jiti maya. Muya chanai jodi oikko wngya, oikko wngjak hwnkhe, nono rang bai paina nainai, bahai khe painai, RSS o habriwi borok. Chwngno jokhon saka, chukti wnglai phuru, Assam go Hemanta Biswa Sarma tamni saka ba, हम त्रिपुरा में हमारा RSS के हर लड़का को हम उसको हर पहाड़ी जगह पे ढूंढ कर उसको हम RSS को असेसमेंट किया, लेकिन हम ट्राइबल का जो ST seat में सिर्फ एक ST seat जीतेगा और बाकी नहीं जीतेगा। मिस्टर NC जी, आप बहुत सीनियर लीडर है, हमके साथ जोड़कर, हमके साथ अलायंस होकर सरकार नया बनाएगा, आप जो चाहिए हम देगा। Hini samani ji, हम 6 महीने के बाद आपको TTAADC hand over करेगा NC ji. Hini samani, boro 6 mas la, ta 12 mas lai thangkha. Sala, tam tong, tam tong, tam khe Tipraland phal khika. O Tipraland phaltani ang tong maliya. O Maharaj ano bar bar saka, Maharaj, ang Tiprasani bagwi samung tangnai. Bo niji tabuk tangwi tongo. Bono ukolgo tongnai. Bo jodi tangya khe bono chwng, ang thwiya khe romphar tei se tang rinai. Ani kok khai. Tiprasa bachinani lama bini thani tongo. Ar bo taklai ei final o, ei je 2020 o ADC ni final o, bono ang chief executive charinai. Ang aro se tong tong. Bono plan khe horinai. Tangwi nwng tabuk Narendra Modi no borok chief prime minister swnamwi thangnai wngkha o, wngkha Lok Sabha nirbachon o phunukya diba, taklai chwng ADC o kai chief executive chini Maharaj no phunuknai, hani bubagra no phunuknai, bo jati no bachi rinai borok no phunuknai hinwi no ang o bwkha twiwi no tabuk bo ang him tongo. Ani life o bohot rang puisa khoros khaikha ei election wngmani bagwi. Ani gari bade NC Debbarma kuno jaga lorwi maya. Ani gari 1 lokho kilometer run khe, 1 lokho. Ei thangnai nirbachon wngkha o Bidhan Sabha o. Abo kebo na khlai manglak. Sabrum, Sonamura, Dharmanagar, Kailasahar, nini Kanchanpur, joto tongmani sob jaga ang guri rikha bono. Meeting ni por meeting, hajar hajar borok Tipraland ni bagwi ongkhorkha. A hajar hajar borokno nwng tabuk khai ha khugri ribai kha bwle? Ha khugri ya diba? Ha? Tipraland ni bo kwrwi kha? O Riyang rok satwi tma wasungo twi ri, twi tlang thangmo ba khina hin thango. Twi bo pailang, khi bo ma tanglang, hinwi ma hai. Are se sale Reang rok ba. Ta sa sidi, ata, are.